Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghani ya Razzaq. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Ibadallah innallaha ya'murukum bil adli wal qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tatafakkarun. Bismillahirrahmanirrahim. Yang jadi bapak nikah ke hidup kak neng mereka anak aking bapak kalayan nangok mas kawin umas galakan gerak dibayar kontrak terima abdi nikah kalita anak kandung bapak kalayan nangok mas kawin umas galakan gerak dibayar kontrak. Mas saksi. Sah. Auzubillahi minasyaitonir